Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite pa tudo alguém que sa ta ben odja es live li. Si bu ka ta aguenta salabanku, ka bu odja es live li. Dispos, komu ami N sa faze un kanpanha na Facebook, nhos obi, N sa faze un kanpanha na Facebook, dja nhos entra, nhos ba ta entra, N sa faze un kanpanha na Facebook. N sta faze un kanpanha na Facebook na undi ki, nhos obi muitu ben, gentis, vídiu li ten ki kóre pa tudu kantu, pamodi é gravizísimu. Tudu mundu pa konpartilha kel-li é é ka mi ki faze kel filmajen li, é ka mi ki ki ka ten montajen, ka ten nada. Kel-la é Jocelyn ki sta la. Kaba N ta pâpia. Xa-m da Xa-m da na na play N dexa bai. Nhos odja kuzê ki Facebook, kuzê ki kriolu sa ta faze. Kel-li é un artista, Jocelyn, ki faze. Tapadu kel-la pa nu ka odja se ratxa uau. Gentis, nhos ba ta odja. Nhos ba ta odja ku nhos odju. N ta torna ripiti-l más un bês. Nhos odja, pa tudu mundu ben odja, purki Kes live ki N sa ta faze, pa ningen ka ben kritika-m nau. Live ki N sa ta faze na Facebook, dja N flaba nhos ki prubléma ta ben. É 3 live violentu. Primeru é ela ki faze kela, pa u ki N sabe, ki insentiva kel otu algen ki ta ben. Nu para nu odja, nu odja. Kel é un artista, un mudelu di Kabu, kel é un mudelu ki sa fala di múzika di Kabu Verdi. Nhos odja. Nhos odja un situason, ka? Ela ta da palmada riba di se kusa. Dja nhos txoma minis, ela ka ta mostra. Kel é un, nu en oia kel otu li. Kel otu li ta sai ku son ku tudu. Kel otu li ta sai ku son ku tudu. Dja nhos odja. Nhos odja un situason. Gentis kansa ben papia. Ami kansa ben papia. Kel-li é ka live ki N sa faze nau. Kel-li N sa ta poi. I N tene más otu, N tene más otu, más otu live li, más otu koisa filmadu li, sini ki mandadu. Nhos ta odja, nhos odja un situason. Nhos odja un situason. Para, é ka kel-li. Nhos odja un situason, ok? Nhos odja un situason. Nhos odja. Ta rinka kalsinha pitada na rua. E nu a ta odja. Nu a ta odja. Kaba N ten papia nhos. Pa ningen ka ben briga ku mi. Objetivu é otu. Objetivu é ka kel-li nau. Objetivu é otu. Gentis, xa-m papia ku nhos un kuzinha. Ago N tene un. Nhos txoma tudu mundu. N tene un ki sta grupu di rapás ku mininas nun priti, jovens, ki es so pode sta drogadu ô ka sta dretu. Dja nhos ba ta konpartilha, N ba ta papia manenti. Ka nu ben briga ku konpanheru li sin. Nhos ba ta konpartilha manenti. Nhos ba ta konpartilha manenti. Txoma minis pamodi N sa ta ben fala un poku sobri situason li. Joseline é un artista. É un mudjer. É un mudjer, e sa ta envergonha tudu otu mudjer purki di briu el ki filma se pitada, el ki traze pa Facebook kel paranoia li di kriolu pamodi ael é un artista, é famada, é ten nomi, ma ael é ka sa ta odja kuzê ki é ta influensia otu fãs, otus mininus, nova jerason i salamita tanbe. Komu Joseline dja baza se pitada ô katota, mo ki nhos kre fla, dja-n vida é pa adultu. É, é koisa muitu sériu ki N sa ta fala ku nhos, é ka koisa di brinkadera. Ki N sa ta fala ku nhos, N ka sa fala ku nhos koisa di brinkadera, N sa fala ku nhos koisa muitu sériu, muitu a sériu. Kuzê ki sa ta kontise, nhos obi li, kuzê ki sa ta kontise é ki kel onda li dja panha na Facebook, N tene live ke sa mininas nunpriti ku rapaz kaba ta mama kuza na meiu di rapaz ta filmadu i minina kontenti. Minina ta na broxa kontenti na meiu di omi, na meiu di rapaz. Gentis. Gentis, nhos para li, nu en papia pamodi houve influência di Jocelyn, houve influência di Salamita e houve influência di tudu kes algen ki sa ta faze vídeos di makriason na Facebook ki dja kontamina nos jovem. Nhos ta lenbraba kel vídeo nka tene di, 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 di un minina ki pagadu nka se 90 kontu, 70 kontu, ki rapaz pol na bixa? Nhos ba ta odja kel li. Na nos kultura, kel é un koiza stranhu. Gentis, N tene vídiu di minina ku rapaz na volta del. Kel li é vídiu di minininha, di minininha. I, ma dexa ora ki N ta pol, N ta papia derivadu del. Kuzê ki ta kontise? Na Facebook, anos nu pode ser un izénplu, ma tanbê nu pode ser un disgrasia. Nu pode ser un disgrasia Purki, sima nu sa ta odja, nhos odja Joseline ta da palmada riba di se pitada. Tudu algen odja. Gentis, é vida di adultu. Ami N sa preokupadu na undi nu ta ba para. Pamodi si un artista ki ten nomi, bunita, ki ka ten falta di dinheru, nhos odja, Joseline ka ten falta di dinheru. Joseline ta toka na tudu kantu di mundu. Ami N ka sta li, gentis, ami N sa ta fala Pode ser se era nha mãe, nta fazeba live. Se nha filha, se era nha filha, nta faze live ka nta descomungal pamo nha filha ka pode sta na Facebook ta faze live di kel manera la pa ben mostra se pitada. É ka pode. Se nha sobrinha tambe, nta o mesma coisa. Se nha mãe é pior, pamo mudjer grandi ka pode faze kela. Ago nu analiza un kiston li sini ki é priokupanti. Priokupanti ki sta li sini, nhos obi li. Priokupanti ki sta li sini é kel influensia, é kel influensia ki kriadu na Facebook pa kes adultus la. Porque Joseline é un adulta, é un mudjer, é un artista. Salamita tanbe é un adulta, é un mudjer, é ten 4 fidju. Mudjer di 4 fidju, pa ta ben mostra se furru, pa ben mostra se pitada, pa ben, pa ben, kel-li, gentis, kel-li, kel-li é un situason ki dja nu txiga, ki nos sosiedadi dja txiga. É un situason di mizéria. Bu ka ta odja, genti, óra ki N poi nhos di kel minininha ku kes tudu rapaz na volta del, ta da nhos un kuza dentru di nhos kurason. Nhos para, nhos ben odja kel otu, ma N ta torna ripiti-l. Nhos konpartilha live pamodi ka un live longu. N ta torna ripitil pamodi es sa ta kre blokia live, ok? Ago nu odja kel otu li. Xa-m para so. Nhos odja kel minininha li. Nhos odja. Nhos odja. Nhos odja. Pa mordel na kadera. Nhos odja. Nhos odja. Kel otu la, kel la ka ta da pa odja. Kel la ka ta da pa odja. N ka kre bai fundu na kel la. Kel la ka ta da pa odja. Kel parti la. Kel parti la ka ta da pa odja. Gentis, el i pa ningen, nhos obi li, pa ningen, foku di live é ka Alex. Bo bu ta kritika Fidjina, bu kondizi Facebook live, bo bu ta bu ta bu ta faze. Nhos obi li, el i pa ningen ka ben kritikan. N sta nun live li edukativu. É edukativu pamodi nu sta ta tadja prublema antis di txiga, antis di koiza bira mas priokupadu. É prisizu nu odja. Ami N sta ta prizenta es lives li N sta prizenta es live li. É ka live di pinaliza mininas, é live di odja na undi ki nos Facebook di kabuverdianu sa ta ba para. É kel-li ki é pontu fulkral. Purki nova jerason, minis di 2000, minis di 2000, é un koiza, é, é un, si nos nu ka toma, ali, ami é un pai, ami é un pai, Ami é responsável di tudu kriansas di Kabu Verdi. Abo live ki N sa ta faze li, ki N sa ta poi kela, N sa poi kela pamodi si N fala nhos ka ta kridita. Nton N ta poi prova, nhos ta odja. Nhos odja un kuza primeru, nhos odja un kuza primeru, nhos odja. Kel é kenha ki sta li? É kenha ki sta li? Nhos odja. É kenha ki sta la? É É kenha ki sta la sina? Nhos odja. Kel é Jocelyn. Odja la. Kel é Jocelyn. Kel é Jocelyn ki sta la. Un artista, un artista ki sta la. É Jocelyn ki sta la. Aí el, em vez de ser un imajen di mudjer kabuverdiana di nova jerason, di un artista di potênsia, aí el sta ta ben mostra putaria. Oh, oh, ele, ele, obi un koza li. E, nhos obi un koza li. Nhos obi li. Jocelyn kria fama ku se pitada. É kela, abo, abo nton bu pode kria fama, bu panha pistola, bu mata mil algen, kaba mo Antony, Antony ganha fama. Gente, nhos obi li. Sta un koza li ki sta konfundidu. Ano nu meste konhisimentu, nu meste sabedoria, nu meste amor. Nu meste umildadi, nu meste idukason, nu meste nova jerason ku novu vizon, nu meste di prufisionais, nu meste di jovens ku ambison di un futuru sustentável. Ano nu ka meste prostituta, no nu ka meste kabaré, no nu ka meste striptease. Nhos sa ta ntende? Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa fla nhos? Purkê, nhos obi, ami N sta priokupadu ku kel situason li. Porque é un situason lamentável na nos kultura e na nos povu. Tudu mudjer sta en kauza li sin li. Pamodi anos nu ta vive en kumunidadi, anos é un povu, anos é ka Merka. Ora ku ta oia mininas li na Merka ta faze kes la na Playboy, ta kel-la é ses profison. Mininas ta faze filmi porno, es ta torna-l ses profison, kel-la ki ses ganha pon. Agora, pa bu ben ganha fama na Facebook pa bu ben mostra bu pitada, abo kuzê ki ta kontise? Nhos obi, se un koitadu ki faze kel-la, nhos obi muitu ben, se un koitadu ki faze kel-la i ki ningen ka ta oia se Facebook, ka ten prublema. Ma Jocelyn é un imajen di Kabu Verdi, é un artista sabi tudu sabi. Se postura, se kapasidadi di artista ke ten, di múzika ke ta kanta sabi, di modi ke el ke ta faze tudu kel koreografia, ma kiston li ka sta li, li sta na karáter. Nhos sabe kuzê ki é karáter? Nhos sabe kuzê ki é karáter? Nhos sabe kuzê ki é karáter? Bu sabe kuzê ki é karáter? Karáter di un di un pesoa é integridadi di kel pesoa. Karáter di un pesoa é bu karakterístika ki bu ten, é bu identidadi, kenha bo é. É kel-li ki é karáter di difeitu. Karáter di un pesoa é bu pasaporti. Bu ka meste abri bóka pa ngana ningen, é bu karáter ki ta pâpia pa bo. Bu karáter ki ta dimostra kenha bo é. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, gentis, pur isu ki N ta fla nhos, nhos ba ta, nhos ba ta konpartilha, gentis, nhos ba ta konpartilha o másimu pusível, nhos konpartilha live o másimu pusível, purki N ta torna ripiti kel asuntu li i várias vezes, sen ningen li pa ben kritika-m. Pamodi kel-li é un rialidadi ki nos povu sa ta vive, é un tristeza ki nos povu sa ta vive, é un, é un maldison, purki nu ka tene un povu saudável, nu ka tene un povu ki sa ta priokupa ku idukason. Djentis, nhos para li, N ben konpartilha-l na más pájina, nhos para li, N konpartilha-l na más pájina, pa el pode txiga más lonji pusível, ok? Pa tudu algen di ben odja. Ten algen ki pode ti kritika, fla, Alex, abo ka podia faze kel-la, bu ka ten nada a ver ku ses vida. Nau, N ten, N ten a ver ku vida di povu di Kabu Verdi. N ten a ver ku nova jerason. Anos nu ben pa nu pasa bon izénplu pa nova jerason. Abo si bu ben poi-m faze putaria na Facebook, ki bu ka kre pa algen traze rialidadi, ami N ka kria-l. Djentis, ali, ami N ka inventa-l, ami N ka sta li ta ganha fama, nau. Ami N sa ta priokupa ku, pur izénplu, kel nova jerason mo ta faze. Pamodi dja da influênsia. I, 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 i Jocelyn dja influensia. Kuzê ki Jocelyn dja faze? Jocelyn dja influensia, nhos obi li. Jocelyn dja influensia otus minis. Jocelyn dja influensia nova jerason. Gosi li no. Paranoia é mostra pitada, é un influênsia ki dja el mostra, é un algu ki dja el mostra. ki ki é ka bon pa Kabu Verdi, é ka bon pa nos sosiedadi, é ka bon pa nos kumunidadi, é un koiza eradu. Nhos obi, nhos para nka konpartilha, gente. Sa konpartilha manenti. Nhos para li, N sa konpartilha manenti pamodi é un é un priokupason gravi. É gravizísimu kel priokupason li. É gravizísimu. I povu di Kabu Verdi gosta di odja, no nu ta pensa na un Kabu Verdi midjor, ka? Nu ta pensa na un Kabu Verdi suguru. Nu ta pensa na un Kabu Verdi du futuru. No nu ta pensa pa nos fidju i nos netu ten un milhor kondisons. Ano nu ta pensa ki idukason i i ta atinji na tudu kamada sosial, na tudu família. Ah, nu, djentis nhos para li, N ta torna pô-l. Nhos ta odja, nhos para sô N poi kel-li dentu di karu pa pode, pamodi kau vídiu li, vídiu li ten ki pasa na tudu kabuverdianu pa pode intende es situason li, purki é un koiza lamentável, é tristi pa nos povu. Ok, nhos para, N bai na grupu. Djentis, nhos obi li. Ami N panha vídiu na Facebook. Ami N panha vídiu na Facebook. Nhos sa ta obi? Ami N panha vídiu. N panha vídiu na Facebook. Dja nhos obi? Ami N panha vídiu na Facebook. N ka panha vídiu, N ka faze vídiu nau. N ka ba filma pa N ben faze kel-li nau. Nhos sa ta obi? Mi N ka faze nada li sin di eradu nau. N sa ta traze un prubléma ki sta na nos sosiedadi. N sa ta traze un prubléma ki Facebook sa ta torna un disgrasia di nos povu. Un país nes kondison ka ta ba ninhun lugar. Un país na undi ki kenha ki pode serba líder di país pa enkaminha minis, pa da speransa, pa traze konhisimentu pa nos kriansas, nau. Kuzê ki nu ta faze? Kuzê ki nu ta faze? Nu ta panha, nu ta ben straga menti di nova jerason, di adolescentis, di kes minis ki nhos odja un situason, djenti, nhos odja un situason, nhos odja un situason, nhos odja un situason, ah, nhos odja un situason, ok? Nhos odja un situason, ah, nhos odja un situason ki sa ta kontise, ok? Nhos odja un situason ki sa ta kontise. Nhos para di gente, N ka konpartilha-l tudu na grupu. N konpartilha-l tudu na grupu. Agora nu odja, xa N torna ripiti, xa N torna ripiti kel live li, xa N torna ripiti pa nhos odja. É, é un koiza ki, ki é triste. É un koiza, é, é li, gente, gente, e kel é so puteru ku disgrasiada, ku bandida ki ta apoia kel onda li ki sta na Facebook. Porque fe, telefone di sel, ma ba ki bu entra Facebook, ki dja bu poi, nhos obi, aba ki bu entra Facebook, ki dja bu poi bu imajen, dja bu exponha pamodi abo é responsável pa u ki bu faze. É ka Alex ki é responsável pa u ki bu faze. Alex é ka responsável pa u ki bu faze, pamodi u ki bu faze Nhos obi, u ki bu faze é erradu porque e ta poi nomi di família. Nhos obi, e ta poi nomi di família. Para além di nomi di família, nhos obi, para além di nomi di família, e ta poi também comunidade, e ta poi cultura, e ta poi mudjeres, e ta poi artista, e ta poi nos mídia, you can, nos mídia, num situação de calamidade, de tristeza, de Di abo kela ta jeri droga, violensia, alkua, prostituison, purki e ka ten nada saudavel na el. Gentis, e ka ten nada saudavel na el. Purki ki ka ten nada saudavel na el? Purki la ka ten nada di bu prendi. Prendi, abo, abo bu ta inxina, bu ta inxina bu fidju. Ago, gentis, kenha ki sta li na live, nhos rispondi un koisa li. Abo bu ta inxina bu fidju, nhos obi li, abo ta inxina bu fidju Apresenta pitada na Facebook? Responde-m. Bu filha. Bu ta inxina bu filha apresenta pitada na Facebook? Bu ta, bu ta faze kela? Nhos responde-m. Si bu ta apresenta bu filha, si bu ta inxina bu filha pa ben pa Facebook pa ben apresenta pitada, nhos ta faze kela? Kenha ki sta li sini ki sta di akordu a kela pa responde-m. Si bu ta apresenta bu fidju, si bu ta apresenta bu fidju na Facebook pa bu inxinal a ben mostra pitada. Abo ora ki un mininu ta odja se mai ta faze kela, kuzê ki bu sta poi na kabésa na mininu, na bu fidju, na bu subrinhu, na tudu kuza? I ora ki el ta odja kel nómi, númeru di algen, fama ta kóre, ta konpartilhadu, ta fazedu tudu kela, abo automatikamenti bu sta ta mexe ku se subkonsienti pamodi el sta ta absorve. Abo ora ki un mininu ta sta na un família, ki na kel família, nhos obi-m, ki tudu ta studa pa ser advogadu, médiku, enjinheru, ki tudu ta djobe futuru na un manera idukasional, akadémiku, kel mininu ten un bon izénplu di el sigi pa frenti. É difísil di, pamodi nunka el oia nun di se família ta prizenta pitada, nunka el oia se pai ta baza fidju fóra, nunka el odja es situason di gentis. Es koiza li é priokupanti. Parti é un situason lamentável. Mi sa ta toma es autoridadi di papia pamodi li é ka Igreja Katóliku Nazarenu, li ka ten nada a ver ku igreja. Li ten a ver ku nos sosiedadi, ku nos povu. Kuzê ki nu krê di nos povu? Agó nu ben odja. Gentis, nhos para. N ta torna ripiti-l pa algen odja. Pa mi N ka kontra ningen, nau. Ami N ka poi nada, ami N ka kria nada di nhos odja. Gentis, nhos odja. Kel-li, kel-li é Jocelyn. Odja kuzê ki el faze. Nhos odja. Odja la, ta da palmada na se pitada. Ka ta, gente, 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 gente. Eli, kel-li ta faze-u pensa. Ha? Youth disfama tu próprio. Oh, oh, gente, li é Calex que sem questão. Anho nhos ten ki intende, ami N ka sabe ali un povu ku kel mentalidadi la, anhos nen si pintxadu di rotxa nhos ka ta prende. Nhos ta kontinua ta ba pa rotxa. Pamodi u ki minha priokupason i nhos obi kuzê ki N sta fla nhos ya, sa ta ben matadu algen ki sta na Facebook ta briga ku konpanheru. Es ta ben mata konpanheru. Si, si ka paradu, ami N odja, ami N fla nhos, ami N ta poi lánpida na menti di algen. Inkrivel, pasa é pasadu. Ali, gentis, abo, anho nhos ka sa ntende, kiston li é ka Alex, kiston li é nos tudu, é nos fidju, nos netu, nos bisnetu, pamodi kel koiza li e ta ben rifleti na futuru. E ta ten un riflekson muitu grandi na futuru. Anho nhos sa ta pensa na Alex, oh Alex, bu pasadu, minha pasadu é más duru ki es moku. Abo ningen ka sa fala di nha pasadu. Sa pasadu, sa pasadu, sa faladu di prizenti, des anu, di kuze ki sa ta kontise, pa pode ten ifeitu na 2024 ta ten mas mudjer ta mostra pitada. Pontu, é kela ki nhos kre? Nhos kre mas minina ta bandona skola, ta uza mas droga, mas álkol. Ago nu odja di un di keli, nhos odja di keli, di di keli influensia Para. Di kel-li, di kel-li, nhos odja. Di kel-li, N ta mostra nhos. Ó, Joy B. da Silva, kansela kuzê, mos? Abo kansela ku verdadi na Facebook? Nhos dexa di bureza. Kansela, kansela. Abo Kiko kansela. Nhos odja. Dispos, nu odja. Gentis, nhos odja. Nhos odja mas un. No, para, N ka sta ben poi. El dja mandadu otus kuzas. Ok, N ka sta ta ben preokupa kel ki mandadu la. N ka sta, N ka sta ben preokupa kel. Dispos, nu ta ben odja kel otu li ki é salamita na Facebook. Nu sa ta odja. Nhos odja. Nhos odja. Kel-la, kel-la ben pa salamita. Agora go nu en odja go kel nova gerason ki ben. Pamodi es es sa ta kopia un pa un. Pamodi abo kel-li nen streameado, nen Facebook, nen ningen. Ami N sta li ta difende integridadi di nos kumunidadi. N ka sta li ta disfama ningen. N sa ta luta pa integridadi di kabuverdianus, pa tudu algen li ntende. Mi N ka sta li. Nau, ah nau, kela ta fika dimas. Kela, kel di seba ta. Algen dja manda-m. otu vídiu di Seba ta kume otu minina. Nhos ba ta odja. Nu odja mas un otu di minina, mos ta labanta di kama, minina menor. Nhos ba ta odja un situason. Agora, go nhos odja. Gentis, kenha, so kenha ke, so kenha ke pai, nhos odja. Nhos odja. Gente, N ka ta xa bai más pamodi ta bai na parte muito, muito violento. Kuzê ki N kre fla nhos, gente? Nhos obi li. I kuzê ki N kre fla nhos, es situason li e ten konsekuensia gravi. E ten un prubléma na el, ki é prubléma mental. Un algen ku juís di kabésa ka ta faze la. El li, na undi ki es no, ali Félix e Félix Baessa fla kulpadu é na mai ku pai. Na undi ki kel paranoia li dja ben na kabesa di nos jovens kabuverdianu? Nhos responde-m, na undi ki kel-li sai? Na undi ki kes ideias li sa ta sai di mudjeris ta sta ku omi na Facebook ta ten seksu ku un, ku dos, ku tres, sima parse un ki pagadu 90 kontu di dinheru falsu? Na undi ki sa ta sai kes ideias li? I dispos kel minininha la, kel minininha la, minininha la é un, é un minininha, é un minininha ka ten nen poku, ka ten txeu idadi, é un minininha. Ele é um menininha. Então, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? É un koisa muitu priokupanti. Li, nu ka. Dja nhos obi li. Ami N sa ta fala di sosiedadi kabuverdiana, di u ki ta ben ser. N ka sa ta foka na kes. N ka sa, N ka sa foka pa N, pa N poi Salamita na txon i nen Joseline na txon. N sa ta mostra di inpaktu ki kes vídiu ta ten na sosiedadi. Nhos ka sa ntende. Anho nhos ka sa ntende nada. Pamodi kriolu, kriolu ka inxinadu pensa. Pur isu ki N fla mi N ta poi lánpida na menti di kriolu. Abo kes rapás ki sta djuntu ku kes minina la, rapás ki sta djuntu ku kes minina la, so pode es ter sta bebedu. Abo, 8 ou 9 rapaz, ami nka kontra é rapaz, pamodi rapaz é jovem, es é sta na kel fazi, e ki menininha, menina la tanbe sta na kel fazi. Ami nta rispeta ses fazi etária, pamodi é un fazi prigozu. Rapaz sta la na kel, é sta na onda. Rapaz, a es é frutu ki sosiedadi produzi. Abo kes rapazinhus ki sta na live la ku minina, ku mininas tanbe envolvidu, el é frutu, es é frutu di nos sosiedadi. Es é frutu di nos sosiedadi, pamodi si es kria na un família na undi ki mai ku pai ta iduka-s desdi mininu, ta na undi ki bu ka ta da nen pa ben papia pa N ka ben ofende mai ku pai, pamodi ami N ka ta kridita na mai ku pai. Ami N ta kridita ki é sosiedadi. I nhos imajina di go, N ta faze un pergunta, gentis, nu faze, xa, pa N bai ma fundu, xa-m faze un live ma fundu, ok, ma fundu. N ka sta faze nhos pergunta. Kes rapaz ki sta la, se ses irma ki sa ta faze kel-la sta kontenti? Gentis, nhos responde-m, N kre oia nhos tudu li na live, N ka sa ta ben poi kes imajen, mas dja sta bon. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m. Kes rapás ki sta na imajen ku kel mini, kes minina la, si é ses irma ô ses mai ki sta na meiu di ómi, es ta fika kontenti? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Kel-li, si rapás, kes rapás ki sta la, si es sa ta odja live, aí es, ali, nhos obi, ki sa pa kes rapás, anhos é vítima di es sosiedadi, anhos é ka kulpadu. Anhos nhos nase kondenadu. É pa un povu perdidu, un povu ki ka ta da nhos orientason, un povu ki ka ta da nhos amor, un povu ki ka ta sklarese nhos. Ami era dodu. Ami kel situason la ki sa ta pasa ku rapás la, Talvês N ka ta da nen pa mi, kel-la kel-la é un koza, kel-la é un koza absurdu. Abo kel-la bu ten ki sta drogadu, bebedu, bu ten ki sta fóra di bo. Bu ten ki sta fóra di bo pa bu entra na kel onda la. Pamodi? Ô bu ten prubléma mental. Ó drogadu, pamodi álkuo é droga. Álkuo é droga. N ka sta kondena rapaz. Rapazinhus, ami éra dizatinadu. Ami N faze monti asnera na nha vida. Ami N faze monti. Má di kel manera ki nhos sta ta faze la, ka nhos faze. Kel manera la é un manera muitu tristi. Pamodi kantu N ta fazeba nhas asnera, N ta fazeba el di mi pa mi. N ka ta djunta algen pa ba poi na Facebook pa ba odjaba mi ta ta txera ou ta faze u ki for. Abo kela era un koisa ki N ka ta pensa nel. N ka ta da ningen chance pa ba fazeba mi filmajen na nhas loukura. Anho nhos sa ta traze kes loukura la pa video pa algen ben odja na tudu kantu di mundu. Kual é objetivu ki ki nhos tene? É pa algen sabe ki minina sta ku nhos ki na meiu di tudu nhos? Kel é ka kuretu. Agora ma rapaz sta duenti. Ó Elga, Elga Boaventura, Elga Boaventura, ba odja live di início, bu ta tra bus konkluzon, bu ta skrebe bu kumentáriu. Pamodi Joseline, Joseline é un artista. Joseline, ka odja nun artista kabuverdianu ta faze kela. E ka odja nun kantora, nun mudjer ta faze kela. Na undi ki Joseline sai ku kel ideia la di ben mostra se pitada na Facebook? Agora, através di Jocelyn, como é tem nome, e txeu pequenas, txeu alguém gosta de Jocelyn, não sabe? É boa cantora, isso tal, tal. Gosta igual, Salamita vai imita Jocelyn. Salamita é que mostra pitada, Salamita é mostra furo. Salamita disse ele é furo. Caba tem pitada também, mas se foi pitada, vou pitada esfriado. Catara vou pôr pitada, de Salamita. Ok? Então, o que é que acontece? Passando do tempo, gosta ali, já bem, um Minina na mei, é más di 3 minina ki staba la. Pamo mi N odja na vídeo, é más di 3 minina. Staba un minina nun priti, mostra mama na un mama, ta kel otu ta morde kadera, kai ta da broxa, asin ku un naturalidadi. Gentis, el é un koiza priokupanti. Abo keli governo di Cabo Verde, keli ke keli é maior preocupação ki nos povo sa ta vive. Abo kes minis nenhum ka ta trabadja. Nhos odja li. N ta bai fundo. Abo kes minis la ki sta la, es ka ten responsabilidade. Abo kes minis la ka ten un ganha pon. Pa bu fla si es ten konta na banku. Es ka ten un vensimentu konstante. A es é un jóven ki sta na diskubrimentu di rialidadi di ses vida pa es diskubri. Mas es tive mau orientason. Pamodi si nha irmon, si mi, si nha irmon staba la na kel meiu, N ta txoma-l, N ta xinta, N ta papia ku el. Pamodi kel-li é un kuza ki ka pode kontise. É un kuza reprovadu. Agora, xa N da pa tras más inda, gentis. N ta lenbraba, N ta lenbraba Intervila. Gentis, pa N bai fundu, nhos kre pa N bai fundu, nhos poi dedu li, N bai fundu. Gentis, mi N ka sta kondena ningen. Gentis, N sta li, nhos da dedu pa altura, N ben konta nhos un kuza ki kontise, ki minina ba mata kabesa. Gentis, nhos, nhos da dedu pa altura li sin, nhos da dedu pa altura, N ben konta nhos di kuze ki kontise. Pa nhos ver un situason. Gentis, el é preokupanti kuzê ki sa fala. Kel kuza maguan ti inda pamodi minina éra nha koléga di skóla. Nu ta xinta djuntu na kartera. El ta xinta nha tras ki dia. Un anu nu xinta djuntu, kel otu anu el xinta nha tras. N tinha un minina la di Vila Nova, N ka ta fla se nómi. Ken ki sabe, sabe, ken ki ka sabe, ma tudu algen sta N sabe. É ba festa di Interilha, Intervila, Intervila. Nhos ta lenbra di kel grupu Intervila ki tinha la na, la na, la na Vila Nova? Nhos ta lenbra di kel grupu Intervila? É ba festa, rapaz pô droga na bibida, e bebe. Minina era nha kolega di skola. Nu ta xinta djuntu. Un anu nu xinta djuntu, kel otu anu xinta nha tras, ma nos é senpri djuntu. Kantu ta frikuenta se kaza, ku se mai, ku ses tudu família. Minina ba festa, es pô-l droga na, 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 na bibida. Minina bebe, es poi minina na bixa. Es poi minina na bixa, es rabenta minina. Rapaz di Vila Nova. Vizinhu. Na kel tenpu ki N staba ku nha Che Kantanu, ki 18, 16, 17, 15 anu, na kes idadi la. Es rabenta minina. Gente, nhos odja, 18, staba 17, 16, 17, na kel idadi la. Es rabenta minina. Nhos obi, muito importante. Es rabenta minina, moku. Es poi minina na bixa, minina ba sai di juiz, minina ba para psikiatria, minina ba pasa na dotor. Pa fin, minina ben parse, ku tempu, minina ben parse prindadu, inforkadu, ningen ka responsabilizadu. Ningen ka ba kadia. Djentis, é triste. Kel koiza magoa-m pamodi kel minina, kel minina éra ma un irma di meu. Tinda N ta papia ku se irmon, se irmon ta konta-m, se irmon ta fla-m si, Alex, sta na Mérka, el ta fla-m si, Mo Alex, kel kuza li go due-m. Minina parse mortu, inforkadu. Nhos odja un situason. Agora, kes minina ki sta la, ku kes rapazinhu la, é kel-la ki é futurus ki nu tene. É kel mentalidade. Problema é ka rapazinhos. Rapazinhos, nhos entende, ami N ka sa ataka rapazinhos, nau. Abo rapazinhos, a es é ka kulpadu, a es es atxa-l dentru di nos sosiedadi. Di manera ki es ben, é kel-la ki es ta produzi. Abo si bu poi mangi, bu ta kume mangi. Ka si? Si bu poi pé di spinhu, e ka ta da-u mangi. Si bu poi banana, e ka ta da-u mangi. Nton, nos sosiedadi, di manera ki nos sosiedadi sa ta bai, ki nu sa ta odja, nu sa ta odja, abo nu ten un, un mal na nos sosiedadi. Nhos odja, nu ten un mal na nos sosiedadi. Modi ki un omi ta ten dos mudjer, tres mudjer, i ka mo ki un omi ta ten un mudjer, e ta ten kuatru, sinku fidju fora, dentru di se kazamentu, na Kabu Verdi. Modi ki un, un pai ta ten fidju ku se filha menor i se, se fidju ta studa djuntu ku mi ô se fidju é irma di se mai. Modi ki N ta ntende kel-li? Ami na mininu ta sisti kel koiza la. Nton, nos sosiedadi prisiza di un restruturason global. Global. Pamodi gósi li nu tene álkua, kuza ki más ta konsumidu déntu di Kabu Verdi é droga, álkua. Abo kel-la, el dja, nhos ka sa ta obi sen fla nhos, ma mi N vive-l, N odja-l. Ami, ami N ka sa papia ku nhos u ki N ka vive, nau. Ami N sa ta fala ku nhos di spriensia ki N tive. Ami N ka sa ta ben fala, nhos obi li, ami N ka sa ta ben fala. Nhos obi muitu inpurtanti. Ami N ka sa ta ben fala nhos di di u ki N sa pensa, nau. Ami N sa ta fala nhos di u ki N vivi i di frutu ki N sa ta oja na sosiedadi. Si nhos sa ta odja kasu bodi na Kabu Verdi, nhos obi. Nhos sabi, si bu sa ta odja kasu bodi na Kabu Verdi, é pamodi kes mininu é monoparentais. Ka ten nun mininu ki ten papá ku mamá ki kria dentu di kaza pa ba da kasu bodi. Na 1000 talvez un, na do, na 10 mil talvez un ki pode desvia. Tudu kes minis ki sa ta da kasu bodi, tudu ta faze kel koiza li di, tudu kes minininhas ki ta vive, ki pai é pobre. Pai é pobre, ou pai, pai é pobre, quer dizer, pai ka ta vive kel. Ele ta cresce, ele ta cresce ku se, ku se mãe. Se mãe é pobre. Então se mãe ta ten fidju ku vários homem. Ele ten irmão ku vários pai. Ael dentu di kaza e ta sotadu e ta abuzadu, na undi ki ael e ka ten nen dinheru di kunpra un pensu, pamodi e ka ta trabadja, e ka ten konta na banku. Ael otomatikamenti sosiedadi ta produzi-l di seksu, pamodi é un manera di e ganha pon, di e kume, é un manera di e kunpra se pensu, é un manera di e kunpra pílula, é un manera di e kunpra ses medikamentu, é un manera. Ti, nhos obi, koiza gravizísimu. Nhos obi, muitu gravizísimu. Nhos obi, kel-li é gravizísimu. Modi ki, nhos obi, modi ki, modi ki studantis na Kabu Verdi, 70 pur sentu di studanti na universidadi é mudjer. Pamodi? Abo ku 70 pur sentu di, di mininas ta studa na universidadi, nhos obi muitu ben. Bu ta pergunta-s, anhos é kenha? Kenha é nhos mai? Kenha é nhos pai? Maioria é pobri, mai pobri ô monoparentais, es kria ku ses mai. I kuzê ki ta kontise? U ki é inkrivel, nhos obi u ki é inkrivel li go. Abo mo ku ta paga 15 kontu skola Tudu mês ki bo ka ta trabadja. Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m kel faktus li. Nhos para li, N sai di li sini primeru. Dja nhos obi, gentis? Nhos risponde-m, N sai di li sini primeru, pamodi é un, é un koiza lamentável ki nos povu sa ta vive. Pamodi kuzê ki nos povu sa ta vive, anho nhos ka odja konsekuénsia. Anho nhos ka sa é nova jerason ta ben. Anhos ka sa ta oia nova gerason tanbe nau. Anhos sa ta pensa kuma kau sa ta kontinua si e ka sa fika si nau. Pamodi di kada un kes situason la ki sa ta kontise na Facebook, nhos obi muitu inpurtanti li, e ta ten un refleksu, e ta ten konsekuensia. Ano nu ka ta pensa na futuru. Ano nu ta atxa pamodi, ker dizer, ganha na mar, gasta na tera, e ka si nau. E ten konsekuensia. Pamodi kel nova jerason li sta mal konduzidu pa nos di nha jerason. Rapaz puteru, mininas sa bandidas, irresponsável. Modi ki abo bu ta ten fidju? Modi ki abo bu ta ten fidju bo ka ta trabadja? Responde-m. Modi ki abo bu ta ten fidju abo bu ka ten un saláriu mensal? Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m, N krê sabe. Modi ki abo bu ta ten fidju bu ka ten un saláriu, bu ka ten kónta na banku pa dinheru ta kaiu tudu tudu mês? Modi ki bu ta ten fidju si abo bu ka ten dinheru, si abo bu ka ten un ganha pon? Nhos responde-m. Nton, abo kel-li é un situason. Abo nu sa ta briga, ah, TACV, TACV di voo, ah, di imigranti, di kel-li, di investi. El, kel é loukura. Abo nu tene prubléma dentu di kaza. Nu tene prubléma di. Na Santu Antão, na skola téknika, parse era 14 minina grávida di un bes. Kel é mininu ki sa ta ba skola. La na Sal, parse ki era 8 ou 9 di un bes, grávida di un bes. Pessoa ta ta engravida alunas, ka ta ba kadia, ka ta ka Quer dizer, abo kel situason la ki sa ta kontise, gentis, é tudu kel abo si bu odja Jocelyn panha se pitada e poi na Facebook, ma ten trauma desdi mininu, e ten problema mental desdi mininu. Bu ka odja mo ke bisti ke ba resebe kuza di Gil, ke sa na fotu djuntu ku Gil ke ba ke ba ke ba resebe kel premio di MC di Eminem, mo ke MCA, MAC ou AMC ou mo ke sabe kel porcaria di coisa la, ke bai moda ke sta pitada ratxadu na televizon, na palco, pa todo mundo odja. Pa tudo mundo odja. É kel-la ki, é ki, e CVM, CVM, ya, CVM. Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? Jocelyn ten prubléma mental. Jocelyn krê violadu na mininu, algun prubléma. Pamodi? Abo é ka normal bu pasa kel situason li. Gentis, é ka normal bu pasa kel situason la. Purkê? Purkê ki é ka normal? Pamodi pa bu di adultu pa bu mostra bu pitada na Facebook é ka normal. Gentis, ka ten ningen ki ta fla-m kel-la é normal. Un algen ku kabésa ta pensa na un lugar. Abo dje, kuzê ki ta kontise? Nho, txama-i ma fundu. Dje, txama-i ma fundu, txama-i ma fundu. Joseline ta ba prokura un trabadju li na Mérka, pur izénplu, na, na korti ô komu prufesora. Nhos odja gravidadi, el ta djobe trabadju, pur izénplu, komu prufesora na universidadi ô na skóla, na high school ô na prestar ô na undi. Abo lógu, pur izénplu, un algen ta manda kel imajen di el ta da palmada na se pitada, el ta ranjadu trabadju? Ô na Delta, ô na un kalker tilivizon, ô na un kalker lugar na Mérka. Ai el dje se redi sosial ke teni la el nun prit ta da ta da palmada na se pitada nunhun empresa ke misti nunhun empregada ki ta apresenta pitada na Facebook kili tudu mundu sabi ka sin nton kuze ki sa ta kontisi kel di salamita salamita nu ta ntende ma el ten problema salamita é papia klaru salamita ten problema gravi el ten problema problema gravi Ti mininu es toma-l. Nu ta ntende Salamita ma el tene prubléma. Mas, através di Jocelyn influensia Salamita di ba faze kel filmi la na Facebook di mostra pitada, di mostra furu, di tra kalsinha, txera kalsinha. I pamodi e odja-l na el. E odja si Jocelyn ta faze, ki faru el go ki ka ten nada perder. Ha? Ke ta vive na kusta di stadu. Abo logu dje Kel é un kuríkulu pa sa txal inda más dodu, pa fla si, minina li ten prubléma mental. Pur isu ki es toma salamita mininu. Pamodi ninhun instituison na Mérka, si bu ten bu fidju ki bu faze kel-la, ki npanha imajen leba pa instituison, abo lógu dja é, abo é supostamenti perde bu fidju. Pamodi bu ka ten kondisons di kria bu fidju. Nton, é kel-la ki sta pasa na nos sosiedadi. I nos sosiedadi ta txal normal. Prizidenti, ministru, vereadoris, diputadus. Juiz, algen ta odja i ta na Kabu Verdi, anos omi, anos kabuverdianu, nu pode fla sin, mudjeris normalmenti pode kondena. Pamodi mudjeris kabuverdiana é un mudjer ki ka ta mostra pitada, el ta mostra kadera na ropa. Ma mudjer kabuverdiana pa mostra pitada si, i dja pa, sa ta, sa ta ben moda. Ami N ka se modi ki ta, ta fika futuramenti. Agora, nhos responde-m li go. Ora ku ranja maridu, ki bu kaza ku bu maridu, bu maridu ta xinta na un lugar, un rapaz ta ben, ta manda-l, ta poi na ekran, ta poi na paredi, pitada di se mudjer na paredi pa algen odja. Modi ki el ta fika ku mudjer? Modi ki mininu ta skola ta fika? Pamodi ora ki é un koiza, é un koiza, é ka atris di porno. Ano nu ten, nu ten mudjer, fladu ten kabuverdiana ki ta sta na filmi di porno, ma bu ka ta, bu ka ta sabe na undi ki es sta, pamodi si un kabuverdianu atxa kel minina ki ta faze filmi di porno, el ta manda-l pa tudu lugar ki ten. Nhos sabe pamodi? Pamodi é un koiza stranhu na nos kultura, na nos ábitu, na nos kustumu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, nha vídiu ki N faze gósi li, N ka faze pa mata Joseline, nau, má N sa ta mostra-l kuzê ki el kria na Facebook. Si el ta fika famoza, nton el ta fika más famoza pamodi ami N pâpia di u dja Nton, N sa faze-l publisidadi di se pitada i se vídiu ki el faze. Ka sin? Ami N sta li ta priokupa é ka ku Joseline. Mi N ka sta priokupa ku Salamita. Ami N sta priokupa ku kes mininu ki sta ta labanta. I ai, Nunix, Nunix, li ka sta faladu di Alex, mo xei di, xei di ignorância. Skesi Alex. Abo, abo ku é tudu algen ki sta ta live, abo li ki sta ta preokupadu ku nova gerason, ku edukason. Lives ki N ta faze. É live debe pasadu na tilivizon pa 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 mundu odja. So ki kel live li ka ta da pa tilivizon pamodi kel live li é mutu karagadu. É ka live pa mininu ta sta na tilivizon. Ma ami kuze ki dja nhos ta nhos ta dedu pa altura si é verdadi ou mintira. Alex ka sta senpri ta papia na live pa nu kuidadu na live pur kauza live ta leba morti, live ta leba prostituison, live ta leba konsumu di droga, live ta leba konsumu di álkua, live ta leba a violensia, live ta leba É un monti situason ki live ta leba. Abo live, abo ora ku ta odja live, bu menti ta, ta, ta alimenta. Abo bu ka ta odja live pa bu menti ka alimenta, não. Abo ki ta descodifica. Para di sinim da nhos un dos toki sientífiku. Nunix, xa da un dos toki sientífiku pa bu ben na bo, ok? Xa da un dos toki sientífiku pa bu ben na bo. Ómi ten 3 nível di konhisimentu. Gentis, Immanuel Kant difini 3 nível di konhisimentu, ma mi na kel di konhisimentu N ta atxa ki inda el fla é 4, ta ba pa 4, pamodi un ta duplika. Xa N splika nhos. Bu ten un konhisimentu a priori. Abo, N poi fotu, por izenplu, N poi fotu di minina ta mostra se pitada. Primeru kuza ku ta resebe é kel mensajen. Abo kel mensajen ku ta oia ta ben na bu odju. E ka ta bai na mon, e ka ta bai na bu korpu, e ka ta bai na audison, é na odju. Abo dja bu odja, pam! Bu odju ta resebe kel mensajen, ki é sensibilidadi. Obi ben, obi, Nxan panha Nunix, nonde el, Nunix, odja nivel faze vou di águia. N sa ta ilevau ki nunka bu ilevadu na bu vida. Para, para, paradu! Bu intendi prusesu di kunhisimentu. Odja, abo loku bu odju odja pitada, automatikamenti abo bu odju ka ta odja pitada, ki ta odja pitada é bu menti, ma N ta splikau ti la pa bu intendi na undi ki el ta bai. Abo logu ora ki bu ki bu odja bu ta resebe sensibilidadi tan e ta entra di ka li ki ta kaptal, e ta ben pa serbru, ora ki ben pa serbru, serbru ta diskodifikal, ora ki serbru diskodifikal, ker dizer, serbru ta ditribuil Kor, altura, largura, konprimentu, kabelu, tudu kes kuza ki sta volta del. Serbru ta, ta, ta diskodifika tudu, é na bu serbru. Ma bo ten subkonsienti, kel-li é bu serbru ki sta ta faze. Abo bu subkonsienti ta txiga ta, ta txiga ta puxa-l modi sponja bai na agu. Abo dja, el ta txiga ta bai retu subkonsienti. Abo ora ki, ora ki, pamodi abo dja oia tantu pitada na bu vida, ki bu subkonsienti, abo bu sta, abo bu ta dizenha un pitada sen bu algen sen bu poi fotu di frenti. Ka ten nun omi ki ka ta dizenha pitada, ki sta kustumadu ku pitada, ki ka ta konsigi dizenha un pitada. Pamodi nos subkonsienti dja sta gravadu. Abo, óras ki bu oja Jocelyn, Ki bu resebe kel mensaji, ô salamita, ô kel rapás ku kes, kel, kes rapás ku kel minina, abo bu subkonsienti ta absorbe. E ta entra-u la, pan! Abo kuzê ki el ta faze-u? El ten adrenalina, el ten sensibilidadi. Abo, sensibilidadi é bu ta teza, bu ten prazer. Kel-li ka sta na ko, kel, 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 kel-li sta na kel sensibilidadi. Abo bu sérbru dja grava-l, pan! Ke, ke bu subkonsienti dja grava-l, pan! Abo dja, kuzê ku ta faze? El sta ta stimula-u. É mo bo é filme porno. Bu ta é filme porno ta teza. Pamodi? Abo filme porno é Viagra? É ka Viagra? Mas só bu odja filme porno, pamodi nos cérebro é konektadu ku nos órgãos, ku nos sensibilidade, automaticamente. Kuzê ki ta kontise? Abo automaticamente bu ta jeri komu un animal. Abo gosi li, bu sa ta pensa ma un animal pô bu sa ta kan. Pamodi bu sa ta, bu sa ta apresia kel situason. Sta algen li ta apoia-m pamodi el sa ta pensa na se fidju, na se netu, na se kuza. Kada algen ta bai ta analiza-l di diferenti pontu. Ma na bu konsiensia, se bu mai ki aprizenta pitada, bu ta fika kontenti. Se bu mudjer ki aprizenta, ô bu pikena ki aprizenta pikena, ô sta na meiu di rapaz, bu ta kontenti. Se bu filha ki staba na meiu di rapaz, ta ki rapaz sa ta mama, el sa ta mama, ta puxa pa li, ta kore, el ta morde-l kadera, bu ta kontenti? Se bu irma, bu ta kontenti? Gentis, u ki N sa ta fla nhos, ten un koza, i Ânjulu, abo nton bu tene menti fitxadu, abri bu menti nton, toma juizu, abo é algen grandi, dexa di es fofokisi. Odja li, nhos odja mas un mentalidadi. Ânjulu Moura, se bu se bu mudjer ki faze kel amor ta fika. Se bu papia pa mi, se bu mudjer, txan bai na An, An, Agnelo Moura, se bu mudjer ki faze kel amor ta fika. Bu ta abri menti pa bu mudjer faze kel-la? Gentis, Anju, Agnelo, N sa ta ben perde tenpu ku bo. Kel-li, kel-li perde di tenpu ki N sa ben splika nhos. Asin, u ki nu sa ta difende é kuzê ki sa ta plantadu na Facebook, na Instagram. Abo nova jerason, nova jerason e nova jerason é kel prubléma la ki sa ta ben ten. Pamodi ka, ka sta algen ku kabésa Kabuverdianu ki sa ta faze kes live ki N sa ta faze li. N ta faze live di droga, N ta faze live di, di álcool, N ta faze live di política, N ta faze live di, soci, di, di evakuason, N ta faze live di, di tudu situason pa nu odja si nu ta konsigi di imigrason. Ami N ka traze fofoka di ningen. N tene live di algen ta ten sexo, N tene vídeo ki algen manda-m, ma moki N ta ben poi? So kel Jocelyn ku Salamita ku kel minina la dja sta bon. Mi N ka sta li pa distrui vida des nau. Ki, ki distrui nton é es, pamodi es poi na Facebook i fazedu live. Podu na É es ki poi na Facebook, é ka Alex nau. Alex sa ta analiza kel nova jerason kuzê ki sa ta ben alimenta. Nha sa ta ntende? Ami N ka sta gentis. N ba Holanda, N lebadu kau di mudjer na montra. Foi un xoki pa mi. Nhos sabe, minina dodu pa N entra pamodi N sta na meiu di nhas rapaz, ma mi N bai ku kes brinkon ku koisa. Nunka eu odja un algen talvez di kel manera, ku pancho, ku tudu koisa. Minina pidi-m pa N entra, minina mama trinkadu, sexy, kuza tudu divididu. Ah, kredu, altamenti pikena, kredu, mo mudelu. Ma ami N ta faze vídiu pa idukason. Ami N ta da formason pa kriansas i pa mudjeris. Ami é un algen ki ta preokupa ku família. Modi ki é si ami N ta preokupa ku família, N ta tenta instrui nha povu na live, N ta bai against to myself. I will not be Alex. Si N faze, si N, si N entra na onda na kel rutina, por exemplo, mi gosi li N ka ta bibi, N ka ta droga, N ka ta fuma, N ka ta paródia, N ka ta. Si N ba paródia, ki N bebe, ki N fuma, ki N droga, ki N, ki N anda ku mudjer, é ka kel Alex ki sta li, é un kel otu Alex antigu ki sa ta ben pa kel li, ami N ta ba pa kadia, kel Alex ki sta prezu ten ki ta sai. Anho nhos ten ki ntende, abo bu ten, anos nu sta li pa ivoluson, anos nu ka sta li. Pa pa di decrease, pa diminui nau. Non, ami N ka sa ta N ka sa ta inxinau salbaxaria nau. Ami N ka sa inxina nun família pa separa, pa divórsia, pa baza fidju. É ka kel-li ki sta li nau. Kiston ki sta, purki teknolojia, xa-m da un pasu más pa frenti, teknolojia atualmenti, bu ka ta toma aula online, Abo kel é un aula online di prostituison di putaria. Abo ku ta odja nhos odja. Abo gosi li, nhos repara muito bem kuzê ki sta kontise. Nhos repara muito bem kuzê ki sta kontise. Abo gosi li, muito importante. Abo gosi li, nhos obi. Abo gosi li, bu ta toma aula un professor la Merka La Holanda ta dau aula bo la na Cabo Verde. Ami npodi da formason di Merka pa algen na kuza. Nta poi video, nta poi tudu koisa, nta mostras mo ku ta torre arambi, mo ku ta fazi keli, mo ku ta fazi kes no, mo ku ta poi keli, mo ku bu ta toma aula. Abo kela é un aula virtual. Abo si futuramenti tudu joven, gosi tudu mininu tene tilifoni na mon. Tudu mininu tene tilifoni na mon. Abo ku ta oia filmi porno, bu ta bai na pájina di porno, na website di porno. Bu ka sa ta bai na Facebook, ki ta pasa konstantimenti, pa bu odja kela. Ami si N kre oia porno, N ta oia porno. Ami si N kre oia mudjer ta ten seksu ku omi, N ta oia mudjer ta ten seksu ku omi. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka seis, ka seti, ka oitu, ka novi, ka des, ka 30, ka 50. Mudjer pa, pa, poi, pa, pa ten seksu na Facebook, na online, É mudjer di tudu manera. Na Merka bu ta txoma na tilifoni, nho, na Merka bu ta txoma na tilifoni, nhos obi, bu ta txoma na tilifoni, mudjer ta ben atxau na kaza pa odja ta kel. É un koisa preokupanti. Agora, gente, sa ta termina live pa ka fika pa ka fika muito carregado txeu tempo sim. N ka faze live, kel é ka fofoca. Djenti sa ta konfundi konhisimentu ku fofoka. Bu tene grandi prubléma purki abo kel kel imajen di Jocelyn e ta pidi pa el ser pulísia, e ta ba un konkursu di pulísia e ta pasa, algen ta aprizenta kel fotu e ta koredu kel bo. E ka tene postura di ser un pulísia. E ka tene postura. Djenti, kel é verdadi, e ka tene un postura. E ka un izénplu postura di un di un pulísia. Mo ku ta ba un pulísia ta prendeu, abo go ku fotu del ku pitada del na, na propi lei ka ta dexau ser pulísia. Bu, si kre bu ten bu ka, bu, é imposível. Nton é pur isu ki N sa ta fla nhos, es asuntu li ki N fala ku nhos, dja N dura ta papia na live. Dja N fla nhos ki algen sa ben mata algen. Nhos para, nhos, nhos, nhos odja José Sotado, ka? Kel-li é ka nada no. Nhos vê se ba fogadu ka. Kel-li inda ka da nada no. Nhos vê se ba na Portugal kuzê ki fazedu ka. Minina pode mataba el. Si tinha pistola ta da-l tiru. Nhos ba ta odja. Si kontinuadu na es kaminhada li, ta ben txoradu i ningen na Facebook ka ten ki ben fla sin, oh Deus, perdoa-l, da-l un kel-li, nkantu na glória. Pamodi Alex dja traze profesia. Ami kel ki sa ta papia li é un profesia. Ka nhos leva mal nau. Si bu sta eradu, koriji. Koriji. Pamodi abo pa mi N tra nha kuza pa mostra na Facebook, N ten ki ten perturbason mental. Djenti, é perturbason mental. É ka profison. Si bu sta ta ganha dinheru kel tudu dia pa bu ta faze filmi pa algen ta odja-u, ta paga-u pa pode entra bu website, pa pode ser sin ta paga-u, muitu bon. Bom, bu sa bindi bu katota. Ok, muito bom, ou bu pitadu. Mas, abo un artista di palku. Un artista ki algen ta odjau na palku. Abo é ka algen ki ta sta, abo é ka un kalker algen. Bu ta sta na jornal, bu ta sta na tilivizon. Bu ta sta na festival, bu ta sta na tudu kau. Algen na festival ta fla assim, ami N konxe se katota, se katota é kili, kela. Kada algen ta papia di se manera. Ah! Nton, u ki N sa ta papia, e ta rabenta ku bu pesoa i dispos e ta influensia nova jerason a ba ganha fama. Gosi, nton, ganha fama na Facebook e pa tudu minina mostra pitadu? Pa el ten txeu segidor, el ten ki mostra pitadu? É kel-li ki é idukason? É kel-li ki é konhisimentu? Pamodi ki ka ta parse un fidju di un rabidanti pa ta traze vídeos é keli ki nta fla nhos Cabo Verde sta cabeça baxu menti di cabo verdiano sta tudo deturbado pamodi abo se abo é fidju di um pexera nhos obi se abo é fidju di um pexera bu ser advogada bu ta faze vídeo bu ta encoraja otus fidjus di coitado pamodi tem oportunidade. Pa e ser un adivogada. Si bo é fidju di un piskador, bu ser juíza, bu ta mostra pamodi é pusível un fidju di piskador ser un juíza ô un juís. Tanbê, si bu pai é pedreru, tanbê bu pode mostra pamodi abo bu ten. É kel-li ki ta inkuraja otus mininus ki é fidju di koitadu ba pa frenti. Ma bo óra ki el ta ben odja algen ta mostra pitada pa ganha dinheru, Kuzê ki el ta faze? Prostituison na Kabu Verdi é klaru tanbê. Pamodi na Kabu Verdi, prostituison é tãu klaru ki óras ki imigranti ta Kabu Verdi, prostituison. Pamodi el ta poi dinheru na bolsu, el ta bai, el ta kume, el ta pega minina ki el krê. Ó Paulo Fernandes, eh, eh, nhos oi, gente, nhos oi un mentalidade. Paulo Fernandes foi mais fastento homem ki dje konhese. Abo kel-li ta faladu na tudu kantu du mundu. So na menti di kabuverdianu, ami N sa pô lánpida. Polo, abo ki vive na putaria, abo kre pa bu filha óra ki kresce ba mostra pitada, Polo? A Polo, abo kre pa bu irmã ba podu na bixa, Polo? Polo, bu kre pa bu filha ba sta na meiu di rapazinhus, rapazinhus ta mama-l mama, ta, ta morde-l kadera i ta da broxa, é kel-li ki bu ta faze, Polo? Paulo Fernandes, abo é pai di, abo é pai di, di mininu, abo é un pai. Bu ka sta na kategoria mental di u ser un pai. Ah, abo mi sa ta papia pa nova gerason ka entra na kili, abo bu sa ta txoman ke mi é fastente. Ago ki fastentura N ten? Fastente é bo ki sa ta entra live ki sa ta ben txoman di fastente. Nton keli, obi, bu ka paga nun sentavu, é di grasa. Ningen ka forsau, ningen ka dau ku pou. Abo ka ten nada di exiji li. Si bu ka sa ta aguenta preson di lanpida ki N sa pou, Sai di live. Nu ta fika rau tau. Mas si bu filha um dia ser prostituta, abo é kulpadu pa bu filha. Si bu filha um dia fika ta podu na bixa pa, pa kumedu, pa ganha dinheru, abo é kulpadu pa bu Si bu filha da na droga kualker, abo é kulpadu pamodi abo bu ka ta maldi, abo bu ka ta maldisua otu pa bu abensua di bo. Bu ka pode. Abo bu ten ki sta na un plataforma. Si bu ten un fidju, abo é un ómi, abo é un imajen, abo é un protetor di bu família. Si abo é protetor di bu família, bu ka pode distrui otu família. É li ki sta prubléma di nos kabuverdianu. Tudu ómi pegador di mudjer, Se filha e ta tene na kadiadu. E ta straga vida di otu algen, ma di sel, el, abo kela ka ta funsiona. Bo ka pode ser di diabu i di Deus ao mesmu tempu. Ó, ku, di manera ku ta proteje bu filha di 14, 15 anu, ku ta rispetal, é sin ku debe rispeta tudu 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, ti 50 anu, ou ki for. Pamodi bu ten bu mudjer, bu ten bu família. Agora, si abo é ki omi kabuverdianu sta duenti, Es ta curti, es ta enjoy it. You are enjoying that. It is very bad. Kuzê ki sa ta kontise é un koisa lamentável. Pamodi nos bisavô ka inxina-nu, nos bisavô ka inxina nos, nos, nos avô, nos avô ka inxina nos mãe, nos mãe ka inxina-nu kela. Agora nos gosi nu sa ta ben inxina nos fidju. Ka nu ta papia pamodi anos nu ta ama Kabu Verdi, abo ta ama Kabu Verdi ku pitadas na Facebook ta bai ta ben? É kela ki é amor pa Kabu Verdi? Abo sen pitada na Facebook, sen prostituison na Facebook, sen bandideza na Facebook, omen ka sa konsigi ten un mudjer ki fari go si, si, si a moda panha pitada fika ta bai ta ben. Abo qual é problema? Pamodi meninas na Cabo Verde sa tanta miséria. Já explicar uma coisa muito importante. Cabo Verdianas, mulheres cabo verdianas sa tão pobre pamodi ka sta condições pa mulheres. Eu só tô mulheres que têm condições. Mulheres ta passa situação difícil na Cabo Verde. Cabo Verdiana, maioria violado na menina. É un frustrason. Bu violason é ka somenti nau. Kori dedu, pega na biku mama, tudu kes bu violason é un monti, é un monti karakteristika ki ta leba violason. Nton nu tene kes abo bu ta atxa ki Jocelyn ka sufri prublema na se infansia? Bo ta atxa ki kela é, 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 é ka ten desviu? Debe mostra se pitada pa da palmada riba del? Gente, é un koisa Bo da palmada na bu ta na kaza bo so ka bu ben pol na Facebook pa un mininu, un mininu ta abri di 14, 15 anu ta da ku kela. Abo é un mau izemplu. Ka ten ningen ki kre odja pa se fidju sa ta odja kela na Facebook. Abo na, na, página di porno, é preciso a página di porno. Mas aquela não, aquela é o Facebook, tá abre, botar aquela na primeira página, pam, moco te fica. É correto. Gente, não para para ali, então espero que os estúdios entendem live, que não cai, nhos ouve, que não cai naquele bote lá. Pamodi kel konportamentu la ki sa ta kontise, el ten un frutu pa el da. I kel frutu ki el ta ben da é un frutu penozu. Akridita, pamodi algen ki ta toma kel konportamentu la é inposível ten un maridu fiel ate fin di se vida. Nhos akridita. Kes rapazinhus ki staba ku minininha tanbê es ka sta kapasitadu, si es kontuina na kel onda la, É é droga, álcool, prostituição, violência, é kel-la ki é ses mundu. Pamodi abo na kel fazi la é pa bu sa ta ba kuléjiu, bu sa ba universidadi, bu sa ta kumesa trabadja. Nau, bu trabadju é poi minina déntu di kuartu, djunta na minina. Anos tudu pasa kel idadi la, di 15, 16, 17 anu, 18, 19 anu. Abo, na kel idadi la, é un idadi di bu pripara pa bu futuru. Agora, kel-la ki é priparason, filmi pornu? É kel-la é ke, é, é kel-la ki nos sosiedadi sta produzi? Gentis, N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es vídiu no másimu, pamodi sima N fla nhos, 2024, nhas vídiu bu ta pode odja-l na TikTok ou na YouTube. Bu ten ki ba inskreve, ki é di CV Diáspora, ki é pa bu ba inskreve pa bu pode odja nha live. Na Facebook, nu sta só ta studa manera, axu ki bu ta ben paga 900 i, i, i menos di ki un dólar mensal pa bu pode ten kes lánpida li na menti, pamodi N ka sta pode más di N gasta tudu nha inerjia, tudu nha ténpu, tudu nha sabedoria, tudu nha spiriénsia, tudu nha lokura, tudu nhas kuzas pa nhos nhos xintadu na Facebook ta odja. Nhos ta ba odja show di Jocelyn nhos ta paga, nhos ta odja show di show di Tranka Fulha nhos ta paga, nhos ta odja kes show la, nhos ta ba odja show festival nhos ta paga, ó ki nhos ta sai nhos ta sai kebradu, mariadu, nhos ta gasta más di ka se kantu kontu, nhos nhos ta sai kabesa tudu vaziu. Sen ninhun konhisimentu. Pamodi nhos ka ta tra nada di konhisimentu dentru di dentru di dentru di festival. Festival nhos ta ben si bu si, si bu é dodu wa festival bu ta ben más dodu. Nhos sabe kel-li ka? Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi, thank you, thank you, Deus ku nos. Pa ningen ka leva mal, Paulo Paulo Fernandes, ka bu leva mal, N ka papiau nun sentidu di mal, Bu sta fala mal pamodi bo é proibidu bai Cabo Verde. Sim, ami é proibidu bai Cabo Verde. Pronto, oh Clau Barbosa, questão, oh Clau. Mo crioulo é besta próprio, mo. Paulo, desculpa agora. E Clau Barbosa. Abo li ka sta papiadu de Alex. E gente, nhos é besta ki ka ta entende de nenhuma maneira. Abo li é ka Alex ki sta papiadu dele. Li sta papiadu na sociedade cabo-verdiana. Nha gente, tinda nhos ka sa entende. Aí nhos ka sa ta ntende. Abo li ka sa papiadu Alex. Alex ka sta na bazofaria. Alex ka sta na Ale, nhos obi li. Eli, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li. Nhos ka sa ta ntende kenha ki sta li. Nhos, un monti di algen ka sa ntende nada. Li Alex ka sa ta É ka Alex ki sta li. Li é sosiedadi, nova jerason, é bu fidju, bu netu, bu subrinhu i bu bisnetu, futura jerason. Pamodi abo kel ki nu planta gosi li ta e ta ba futuru, pamodi é kontinu. Nhos ntende? Abo kes minis la es sta preparadu pa es ten fidju? Kes minininha la sta preparadu pa ten fidju? Dos dia sta sta tudu grávida ku mininu. Modi ki es ta kria mininu? Modi ki ta ten fidju sen trabadju? Modi ki ta ten fidju abo ta abo ta aprizenta pitada na Facebook? Modi? Para, abo, pamodi, eu, eu, ta ntende, ele, oh, Clau Barbosa, N ta ntende, pamodi un kuza muito karregadu ki N sa pai, pô, ninguém ka sem faze live di kes li. Kabuverdianu ka ta pode faze lives di kel-li pa ser edukasional, es ta faze pa malkriason, pa trosa, pa xuxadera. Ami N sta preokupadu ku nos povu. N ta dizeja nhos tudu bon dia, muito boa tarde, thank you, thank you, Deus ku nos, ok? Txau. E Cabo Verde está de nem ninguém interdito. Não, ah, Horizonte Cabo Verde, que nem problema. E que nem entra naquele, aquele é que sem questão, que sem questão é nossa sociedade que precisa de mais conhecimento. Por isso que está ali a fazer as lives, ok? Thank you, thank you. Deus com nós, gente. Tchau, tchau, tchau.